ព្រះអរហន្តទាំងឡាយមុននឹងបរិនិព្វានតែងតែទៅក្រាបថ្វាយបង្គំលាព្រះដំណាមព្រះភិយជាម្ចាស់ដោយបន្លឺនៅព្រះវេជ្ជាថាកាត់ចំណងដូចជាមេដំរីកាត់ផ្ដាច់នៅទន្លឹងហ៎ទន្លីងហ្នឹងហើយទន្លីងដំរីហ្នឹងហើយកាត់ផ្ដាច់នៅចំណងនេះគឺនិយាយអំពីចំណងផ្លូវចិត្ត ដែលមិនបានជាប់លោកតទៅទៀតទេចំណងហ្នឹងតាំងពីចំណងថ្នាក់កាមាវចរៈចំណងជារូបាវចរៈឬក៏អរូបាវចរៈពាក់ព័ន្ធនឹងចំណងផ្លូវចិត្តនេះពីព្រោះនៅក្នុងរឿងចំណងហ្នឹងព្រះអង្គបានប្រៀបធៀប សួរពិខោទាំងឡាយសត្វប្រជាជាប់វោទូចមួយរើមិនរួចរីឯតំរីនឹងសំបីតែខ្សែពួរដ៏ធំនៅពេលដែលឮស្គរជ័យហើយគេទូងស្គរជ័យទៅស្រាប់តែរើទៅដាច់ចំណងនឹងតើចំណងពួរហើយនឹងចំណងវោតូចនេះណាមមជាង ចំណងវោតូចហើយនឹងចំណងពូនោះណាមមជាងហ្នឹងហើយតាមពិតចំណងមិនអាស្រ័យតូចឬធំទេចំណងណាដែលរើមិនរួចចំណងនឹងហើយតឹងចំណងណារើមិនរួចចំណងនឹងហើយរឹងមែនទេធំប៉ុណ្ណាក៏ដោយបើនៅតែរើដាច់ចំណងនឹងមិនឈ្មោះថាធំទេនេះព្រះអង្គប្រៀបធៀប ប្រៀបធៀបចំណងធំនឹងគឺដូចជាអ្នកកើតនៅក្នុងតកូលអ្នកមានស្ដុកស្ដំមានតំណែងខ្ពង់ខ្ពស់នឹងជាចំណងធំហើយប៉ុន្តែលះបងបានស្រីស្រីរាប់រយដូចជារៃបុតអីនេះអូស្រីស្រីស្រឡាញ់មិនបាច់ទេណាបាច់ថាបានមួយចង់បានមិនបានក៏បានដែរកូនព្រាមមហាសាលក្រណាត់ទៅមើលលខោនក៏គេសែងទៅហែដល់ 500 ចំណងធំតែចងលោកអត់ជាប់ទីបំផុតលោករើរួចទៅបួចំណងតូចដូចជាកូនអ្នកក្រកំសត់អត់ឃ្លានអីមានអីចងច្រើននេះប៉ុន្តែមិនប្រកាសថាក្រនឹងលះរួចទេណាក៏នៅតែជាប់ដែរណានឹងបានព្រះអង្គលើកពីបរិសម្នាក់បរិសម្នាក់នឹងផ្ទះនឹងលខោកលខាអត់មានអីប្រពន្ធអត់ស្អាតទៀត เคยไปเคาะซองมาอ๋องลูกตัวบันบาดดาบันบาดจังตื้อลูกชันเฮ้ยไปซอลไปลูกมั้งไปฉงัญได้ฉงัญสู่ลุงจ้าบานจังหอลังไงจังคือบานจังให้เธอไม่บานการบาดดาวประตูนบานอีไอ้ก็สู่ไหมไอ้ขยมก็นานได้เทือพองจีพองรอพองชัวพองตำรวมตาบานโอ้ยก็นาสมบูรณ์ได้มั้งนั่งอ่ะบัวบานแต่ปัจจัยเนี่ยเธอเรียนกิจเดี๋ยวเธอเทือนะ อ๋อเธอไอ้คลาสเตรก็สะตันดับจีโวจังเตอร์เตอร์เรียนเป็นได้เป็นได้นี่เป็นใจเป็นใจเป็นใจเฟอร์นิมบานเฟอร์นิมบานเฟอร์นิมบานเราเคยคอปัดได้บ้านวิชาหน้าฮะเชียวละเราไม่ประปวนนายไงแต่บอกไล่เคยประปวนสะเต็มสะก็ตัดตุบบุกเมียนไอ้อะไรเด้ดาวแต่ไปเคยท่าบัวต้องไปตั้งใจใจใจใจใจอ๋อเราจะไม่ประปวนไหมเตี้ยเดี๋ยวเราเข้าเราแค่ประปวนอาแสนนั่งบอกท่าจีจุ่มนองวัวตู้ดมวย ก็ปัจจัยกำลังในการชี้ยิ้มเล็บบ้องระบบในนุสมาหนึ่งสัปปะจีเริ่มรู้เดียวแล้วจังชี้จุ่มนองโวกระดอยชี้จุ่มนองปัวกระดอยสำคัญคือเนี่ยนั่งเมียนกำลังเรือรู้จืออ่ะตั้งรือมันตั้งคือนั่งเลอกำลังเนี่ยเรือจังจุ่มนองตั้งอ่ะนั่งไงแปรรอนลูกเลยได้เตียงอ่ะนั่งไงได้หาทามันเมียนจุ่มนองบานการประดิษฐ์นึกจุ่มนองอย่าเล่ นั่นไงให้ยัดยมนั่นไงจำนองชัดเมียนเรื่องมวยเตี๋ยได้เปียปอนเรื่องจำนองหนึ่งผีเคาะตกบันบาดเคยกี่จับจองจอมาคราวอย่างตั้งหายตัวสัวปองทาตามขนมโลกนี่เมียนจำนองไอ้ได้เวตั้งเชียงนั้งปองทาขนมโลกนี่ เนี่ยปลายต่างหลายมันเฮาจำนองใส่จำนองได้จำนองขนมนั่งทาจีจำนองตั้งไง
vì pru tăng dạng nào vì miền sao chạ tăng dạng nào vì miền cẩn lư có bàn tay chấm non mũi đại tăng hay bất diệt tăng hay lùm bạ sai cứ chấm non chặt chấm non chặt em nghe bàn bỏ ăn lơ cái đường pi à tây ta chiết bỏ ăn nương ấy lục cát mau chiết được câu nè sai tham mà đái hay nơi chấm môi mà đái tăng chặt thà nơi bầm ra mà đái là hô bầm mà đái làm tới lục tục bùa vấn đề mà đái nên chè khai đại bùi thằng máy chè xua nhôm thằng đấy khai đại bùi giỏi năng à, bên thành chân đời tham ở miền bồng bồn chờ nữa, vừa sân ở miền tầm này ấy vừa cua tập hay đây, đành chân tứ, mai che bọc khom ao vô bọc buôn phù cọt hạt cọt mụn sạp từ nâng bàn khơi côn bọc xa khơi cà bọc to vùng tơ cô lấy tới cọt sờ bài chặt bọc khom vô tới cầm hiền bọc cày vẫn là đạm mô khi nào mùi bọc buôn nó bạp tiến á, nhom vô nó vô tạm mai tha thế nè. Tại mai sẽ lắp trong tục bố hay phải bảo vậy. Bảo chẳng thế ná. Bọn đời vô dư dư thức vì miền cồn. Nên mai có sẽ lắp tử ấy miền cồn miền tây bố. Đồng mình tây bố bảo thà bọn bảo vậy ta tại mai sẽ lắp bọn tục bố hay. Bạn bảo buồn thắng nhầm miền tục khọt ấy bọn mơ bố nhầm mơ. Đại chật đại hay. Đại chật đại hay. Mà nấy chăm côn cả thời sân tư. À, anh chân của bạn này. Của bạn đấy, đọc côn và sâu đây, ta lẹ giữa gran ấy hơi, đốt lương ấy hơi, lìa tiên này. À, lưu sàn giá chọp ấy ná, thật cả côn hơi, cả côn hơi, bóng tự bú hả. Chúc nhau miên tự thả ấy, bần mơ một nền mơ, côn nó tù chân nhau thử ấy cao hơn. Mà nấy chăm côn rừng tay rừng trường tỉnh đại. Nó, chọp. Chọp à? Chọp. Tùm rôm tật côn rừng đầy rừng chớn. Nâng à. Cứ chi chùm non. Nè. Chùm non nó việc bay bà cà. Chùm non khả mai dân phư bị thi tròn đầy nữa. Bộ đầy bộ bốn tròn đầy. Hôn đọc bà cà phêng ca tròn đầy côn dớn á. Chọn bó thế mà chọp nó hả nó. Đôi bị chọp xì ma chứ. Nên à, hay đo thật bàn trọp xìm bàn máu chọn trường. Từng nà dù một bàn ấy, chọp tè chọp xìm bàn. Mẹ nế. Nên à, nâu lưu nâu ấy, ớt sơ khóa lấy ăn mai nâu tè. Đọc lại chìm mà chạp tè. Kết tế. Kết. Nên à, chọn trường chọp. Đo thật bàn côn máu chọn cò. Là dương xa mơ tớ đặt vào cồn mùi hết. Chọn đầy quạt tớ khói. Chọn chương tiết, chọn co tiết rơ mày. Nghe gì? Mên đấy. Được thầm án chơi tớ đào ban mà khai cái đói pi khai cái đói mau pi ọt chọp cho non nông ấy nè. Mên hết. Nâng à, chọn nâu na. Chọn tư na sẽ lấy chất thầm án đừng ở hòn ngay nè. Nâng à. Mà man khai của bạn. Vì không miên niên là tớ tưng phâu bò ngơi dù mẹ ấy. Mên đấy. Nâng à. Vì sẵn lạc chẳng. Anh nhận nhau màu sẽ đạp thôn ấy. Mơ màu nhận nhận rồi nè. Côn màu bị riêng vinh. Mạch ma. Chùm non chất ní nè. Đôi sai khai nhận nhận nhau. Có khai nhé. Nâng à. Khai nâng tụ bay bà lai sai vinh. Bà nà cả đó. Vì vậy ta hót à. Vì ta hót à. Ho. Ốc xe nâng là ốc xóa màu bình nâng là chùm non nông lúc này hình chẳng chùm non đôi trọp xâm bát chùm non côn khuẩn chẳng chùm non nông phúc khuẩn chẳng tụ bay tư ca tê và đa tư ca prô mô lúc khu phúc bà nè cả đòi tê nô chọp chùm non toàn hà ní bà ra gót chía thật liệm màu bình nâu bê để ốc cầm lăng xóa tư tê và đa cả đòi ốc cầm lăng bón trâu tê thật liệm màu về nhà hay bà chọn thầm mọi thật liệm từ bình nâng tụi bây giờ thật lẽ của thật lẽ không tì đợt tí vì mình máu còn lấy đó đài đài tay bên đầu xáy và cất chia màu còn lấy từ đài nâng chẳng thầm mèo rồi thằng ấy nâng nhìn nhông khơi nhìn chẳng thức với một bên chỉ ca liệt bong chở nó mau bị ọt miên ảnh chẳng á
nâng bờ miền đài nâng bẹp màu vàng mà đuối cho mình đằng cứ chỉ riêng bắt bọn sầm đài nhá bọn thật tăng na nâng vì ở đây việc chướng ở đằng trâu chân non thế ở đằng ta chọp chân non thế bọn đây tôi nam rồi thế mền đấy mền đấy nhận nhiều mà nói mà định đi đài tôi na ở ở cả lại cho nam được tham à đấy nâng à cứ nâu lơi chất bọc luôn anh chẳng việc ắt miên là chầm non nó phân chầm non xê miên chầm non vọt đây anh nó có chi chầm non này phân là chầm non việc thu chiêu năng tích của chầm non nâng là na thôi chầm nốt của bàn tay chầm non chỉ bắt đây chầm non chỉ bắt buồn chầm non chỉ mai chầm non chỉ ấu nế ô bà nè mày nế tầng nế tầng à hả thế chầm non nâng tầng mấy phân nằm sâu cuội khai xót này bậc khai đi con mình tàu đây nè vì bố vì chi chùm nón có bàn tay khăn ông chặt dân vì nhìn dù lẽ vì chi chùm nón vì chi cửa thân nạ bích có bàn tay hết ấy bàn chi sạch lộ ọt khách tham ông bí vì nhìn cho to song xa rồi vọt mà hơi đôi thân nằm nhìn nó bê để dân ọt toàn nhìn dân khách nè nè chọn vô thân nằm nhìn mà chạy dân khách nè mình ấy mau bị ấy ọt nhìn chân nè nè chọn vô mà chạy dân bích chế khách tại bởi nhiên hơi đăng thật về cửa thân này hơi ọt về một cách nhiên ca một con nhiên to này hà nên mình đã nhiên nhớ mà thamai con đâu ta nhiên như này nhiên pin ca thật nhiên tăng cái chuyện môn mông mà chắc mà chè lùi nơi kê khlạc là đài chuồn cả bạn xuống luôn này ta vì miên đai tự cho cha miên đai tôi sẽ thật về ọt thì chất nhưng mà mau pin này thật mau pin môn mỏ vô lọt nhiên vô rồi hay đến nấu ban ấy đại ca sừng ruộm tê đại ca prong bị giát đại ca bị cha rana thô và chè nấu nung nữa bờ mình chân bọn mình ham bị khọt tê anh non xua bọn tham mệt bò bớt bọn đại chìm ran tao bị khọt sống trâu thưa mấy chìm buốt sấy sấy nên ngày ban bọn thả cùng mở mục nói này chân con này như em sẽ đập bẹp bần nắng xua thật chật lộ đừng về mệt ban chỉ bọn mọi mở mục viên đâu ta sôi đâu ta tiền đôi ta sợ chứ nè mền đấy nâng ấy ở đắng ấy à bập tròn để chấp nhận nâng ấy chẳng ấy tay tôi bị cả rương rau nên lông che lông cho thà với khmer rương ấy chậm lại cái xu p để lộ thua không chen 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 nâu việt nam massachusetts boston ấy cái một xu ở tham mà dùng phe tham ta để con vô chẳng mạnh thà với khmer vô mạnh để thà rương nó rương sát lộ đang tầm mỏng việt khmer ấy chậm lại thế bao mân sừng ruộng bao mân phải giặt quên trong ai nè vô lắm quên trong ai nè khmer rương ấy phải ruộng lộ miền toàn chỉ bèo rò hòn này nè mền đấy nồng ơi mà gì vậy mới ở mấy nhận nhôm nó ô xử lý nắng chơi một xu nhôm sau đây thật lốp cặp mấy này buông nè mai chơi thật cặp mấy đúng không bạn là cặp cả chó cắt chết ấy nung nung lo hô đom bên nẹt khác thật chết tụi xu thật cắt tụi na cha cha của họ thật cắt tụi khom lăng phe ấy khác chết tụi chó chết tụi đào rô rô khởi còn của họ mà tham tiếp xong xây tụi chim ma suy ót ấy chót chót bên chấm khởi là lục sắc tụi vô bộ quân thế ấy rương thom ở đa rương sầm anh thom ở đa so nâng này mền đấy nâng à thom ở đa nâng à nâng à ơi nư nè sọc cầm nát mai bên này vui lục tụ sụt môn cả hay tiền đâu sọc sẹ cầm chỉ đá mùi mùi chứ nó đọc về lục lẽ tất cả bài về tụng môn được nó khơi lục ơi chẳng tới không biết tia đây sao anh xem anh ta cắt đâu từng ó cái thời chẳng nè xong cái mà tôi thành vậy phải chăng để dây thà cái lẽ này mình thà phải xong mình thà ba phải chết
mình tha nhiệt nhôm đôi nhiệt nhôm bạch mơ ấy thế mơ tập luôn anh can sa lai nâng mình can sa lai chẳng chết nâng mình khóc nia của men thế đây xa sực ha bọt ha mà ta men thế ho lâu nâng cana đã xa sa lai tử sắc xa pi cam mà bọt tiết mình trâu chê mình trâu nhu nhuông mình trâu dây dây nâng nhiệt nhôm châu mà sắc xa hay một prát bạch bên miền tục bàn nè rồi dây miền sa lai bên là chúng ta chê chung ngôi chương này ọt miền tiết bạch cứ đường lâu ấy cứ đợi đường đường sông sa lắm nè mền thế nâng à có họ lấy nó thì có họ chứ nâng à chẳng thăm ở đây chẳng chật nâng giang mấy bên đâu tỉnh chẳng bên còn tha nó không phết nấy miền vì này chơi miền cả ọp rùm chơi miền này ta chỉ phết để nó không được bong cô đại kỳ đại cầu mình bên ban đây thật cô nó về mình chọn cái cho tôi rồi xin smile thế vì chọn cầu là ta giờ là chọc cào ta nâng à ai lúc đến đâu sừng rôm ban là o nấy mền mọc bị chật nâng bị nghiêm chân đấy cứ mau pi cơ rộp tam thô vị này nhớ lẽ nâng à chân thô vị nấy nâng còn để đâu chỉ cào lẽ tai ca ốc rôm chật bằng tam tiệt ca bị cha là na ở khơi tô ở khơi cân để miên tô tràn lang ở cào chật người nái từ trong cào lẽ chia sớm một chết từ bạch cào của bạn này anh đúng không về nó mình bạch cào của bạn này nè nè hãy bây giờ non xua tiệt xua thà cho bớt chồi chè bàn mờ mộc hỏi bọn tham oi mờ đấy bữa nay lô thì chồi tầm mờ hỏi thương mày tao nè nè bàn bọn thà cùng dây rồ bàn nè bàn nè mày nè bàn nè mơ từ bốn sâu xòm thì mơ vô tức xòm lang lờ mẹ nế mình rương bật mùi nó khát bởi về nhận nhau lúc ta nâng lúc xuống rùm này dụ hai chiếc này hay sợi sợi em mau chết lô ạ bà nế mình sợi em nói mau chết đấy đến lúc mình đai lê lo mình đai lên sợi lúc chỉ cừu xa mà thị thiệt nâng à mình có mông chả mùi dù bài mà bật kênh lục ứng rương mên tên á mên tên dàng nát mà chết tham cừu thamà đây thì nâng à đòi vô màu cốt lúc thảo vô tôi sẽ la đó còn vô màu cốt thế chồng bật kênh to đây nâng à sẽ tôi với lục ạch chính của vô tôi với lục sai màu tiệt ngay cái nói màu tiệt lục đinh tên nào còn tới lục thánh ấy bơm mình tư mình sẽ đắp lục ta quay á cái đó vay vay tự nè à, lúc ơi lúc nên dùng pot mà vay mến vay lần bạn pot vay hơi hô tức phân ích bằng cơ chô chật lúc ta vay chứ hỏi tự tu lúc kênh cả nè lúc thường mình bắt chập ra mà nát kì anh nát mong cầm pì ấy thế ai đức đo cam pia nâng à bê vay nâng anh điên na thật phần này chỉ có tại anh đọ bàn vay phần này hả nâng à chia diêm cung bàn xâm rạch mẹ nhận nhộm chẳng bàn tha if you get no as the answer we can think chia positive meaning it means next opportunity mẹ này no mình mình bàn đây thả tê đi mình đây thả về nâng bán ngày rồi mẹ này mẹ này nếu nâng chi diêm hoa chi diêm tiệt đôi việc mẹ thả tức hồ rạch rạch lên ấy sắc thmò sẽ đập bị ông vó lên ấy nâng sạp chật đó là vô tớ lô kịch nà cầm phì ấy thế ấy sốc đã ngay sắc vào đổi thả hãy thả bây giờ xăm mà xăm bút nà bê bị khó xăm mây bây giờ xăm lanh nè đi ấy nâng bóng mình bật tố hê bóng thả rương nâng rương thông ngôn nà bị khó anh bật nâng
từ ọt trom ấy bán từ thà cột bị môn sầm ra chiên đâu ta đặt chiên rương này mình rương thăm mà đa tỷ nhìn nhôm đấy nhìn nhôm rương sầm anh bỏ sạt lộc chân bàn tập lộc khôi ấy kim cho chiên suốt mà thả rương này mình rương ấy bỏ bác rương với sầm anh sạt lộc ta khoa ca sừng rôm khoa ca bây giờ với cho anh ta cầu năng với là bồ đấy cô cho nhảy men ớt rương thăm mà đa xóm rương mình sẽ chăm bạch nhạc vào lấy rương nắng nâng à đọc về sập sập tốc ban đọc bằng mán cà cà hơi đọc ngay sớt và đọc nha tù vọt đọc tù vọt tù bốn và bốn đọc một căn sạ đọc chân tứ ta đọc một mà đón và đây và bốn đọc cái rồi và cạch thôi chọc bốn nó ú chọc bốn nà chọc bốn nà mà mình đi đầy mà mấy ôn đọc rồi tế đọc mà rồi chân ôi chì cò ôi yêu cò đòi yêu cò thúc bàn đào mà sợ tu tớ sao ít mong sao hả khánh chọc bùa hay mấy cò sao ít bàn bùa lần thang ta chì cò ta ấy chì cò ta ấy thôi thà mình ban tệ nâng nè rương khăn ông lâu này việc mình ấy khăn chiêng đăng tệ ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងប្រាប់ភិក្ខុទាំងឡាយថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតរោគមិនឃើញសោះឡើយថាតើមានរូបអ្វីដែលគ្របដណ្ដប់ចិត្តបរោះជាងរូបស្ត្រីទោះបីយើងយកគំនូថមជាតិស្អីក៏ដើម្បីទៅប្រឡំគេតដែលទេអសម្លេងក៏អញ្ចឹងដែរព្រះអង្គថាគ្មានសម្លេងអ្វីឡើយសូម្បីញៀនរបស់តថាគតក៏ពិចារណារោគមិនឃើញថាតើមានសម្លេងអ្វីដែលគ្របដណ្ដប់ចិត្តបរោះជាងសម្លេងស្ត្រី mình đấy đào không trí lư sợi trái nát sợi vã mạnh tích mơ tầm mỏng cứ tùm niên chất bọc bò rõ nó cứ chân tầm mỏng và bọc bọc xe chết thầm đá mình đấy nâng à khlân còn chân này bọn thà bị cha ra nà ruột mình khơi tê thầm miên khlân ở vấy để cổ tình đọc chất bò rõ chiên khlân sợi khẩn nó cứ bàn đo khẩn cái tạ tay cái đường của ôp ấy nó nè dương thang tức ốp của ôp alo vô đọc tức ốp vô mọi hạt màu miền này ấy tòa tức ốp nó tự chọc luôn cái bà bì miền này mẹ nạt mà sao để thang của ôp nó miền này ấy bầm toàn chọc lỡ luôn cái tới bị ốp toàn miền này thế mẹ nạt à, cái đường ở lăng ca xe co ấy cả đôi cả văn chiên ấy cả đôi nâu lơ tóc nó vì mình tụi côi côn tư sở lanh chóp chá đất đòi tụi vô tụi đại tụi xong chá xong chá mền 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 ớt mền nâng à ruo chết còn chăng nè bọn thá không yên ruo chết ở vây ôi bỏ xa chiêng ruo chết sở trái tết để cổ chất bỏ rõ ruo chết nông tí ní đôi chì kì thơ mà hô bà ha xây chậm chọc ý chẳng á ná nâng anh mẹn ế mẹn ế nâng à hãy phò thạp bệ cần chân đây khuyên phò thạp bệ với để cổ đồn đọc chật bà rõ chiến phò thạp bệ sợ trầy tì chân krau bì ca sừng rùm khuyên bì thịp xình lao nâng à dù lẽ nâng à thầm à mình chỉ bởi thầm à lỡ thầm à khôi mình đo lô xa mai bệ nè mà kịch lúc xong mai bệnh mến khôi trâm mà nó xảy ra rồi nè khám áo cọc tàu rùi tiết nè nhìn nhóm anh bây đọc mà đăng này nâng này còn là bê nó ọt mến cả xa cho ta còn là bê nó bị ọt mến Facebook bị ọt mến bông vật sưu bị ọt mến bộ rồi mến ta chỉ rương rương xong manh thôi mà đã nâng à hay lúc làm mến thử mà nó thấy chỉ mùi mê xa ba có mến này thầm à đôi mình đo thân ạ nâng đi mà đây dân thầm à lực nguồn đi con tay bằng chạy thà từ nâu chỉ phết ở vây cả đòi phết cổ hoa cả đòi phết chỉ lục xong cả đòi thầm à này dây ní cùng ôi nhiệt nhôm ôi đầm lây mà nó có phục về chẳng ná nhiệt nhôm chẳng tay chanh ô bài rồi bỏ nẹ nà muối đây cái cất thật kia nồng ô chan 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 mau bị ôi đầm lây mà nó có phục về chuyên cả đó tập bây giờ sắp mà nó có sắp chú rô bây đài chẳng nét đại chế bình dô dương
phép ở cha rồi bọn nó cứ miên tiếp của sao không can để dễ tràn chiến dương vấn tay chết cầm đất cầm toàn ao bình tụ đời chẳng can có thà vi vô nồng phù về tịch thả bàn để phân nổ khơi các ba khi cao cầm toàn ao bình tụ giờ đó nâng à vô tham mạch vô tham mạch nâng à nàng à, bịa sầm đây là ó, mình men tại sao bỏ ra tập chơi này dễ thế, xôm bay mà nô bọc prà kia của chơi này dễ bị là ó đây, men đấy, mà nô hạc rõ, mình chăm bay tình đâu của họ thế, bua của ai hạc rõ bán đây, đôi tê và toát nẹ bua ta, tê và toát nẹ bua ta, cao ca lấy cả bị khọ, có chuyện nẹ bua đây, chẳng hạc rõ là ó, không biết nó nè thế. Nếu bây giờ bài anh trai bà nhạc nâng bỏ ra mặt đại bì khả hỏi miên tài cậu sẽ là thỏa mía nâng à cậu sẽ là thỏa mía miên tài thua bà nó thua thao tiếp cao nâng bốc cổ ná bốc cổ nút thao tiếp thua bà xa cao chứ mùi bốc cổ ná bốc cổ nút cũng của cứ thua tới đấy chẳng lại chẳng này mà nó hỏi tư chứ mà nó lỏ rư có mà nó á à cỏ nâng chẳng nâng à chẳng nhận nhôm Phật bỏ đi sát chỉ là phật bỏ năng để dâng về chấm bùa sang năng ban chỉ bệ samma samput ở dâng phật tiền chấm bùa sang cầm ở dâng khổ chật cầm ở dâng khổ chật rồi hốt đau tai bệ sang bệ ông ở một thai chỉ bỏ nhật hết chia sẻ bẩn bịa thật sẻ mình đam sâu mà cung mày đam sâu mà cung cái mà đã thưa sẻ thì nẹ chấm cá đam tận năm mùi cung có cái mình hai thà nẹ chấm cá thưa chấm cá đây tôi tay chúng ta đang tràn đám tràn cùng chẳng đâu không chúng ta để tràn đám tràn cùng nâng cung miền đám class vật đám class ngóp chỉ thầm mà đà tại tu bây giờ đám mà rồi đám ngóp mà phải đám có mình chúa thạc hạt đà nó sau bài tập đám tiết mền đấy tại bây giờ sừng không tại mà đám nâng lỗ nó dùng không sợi tại mà đám nâng sạp tại cô gì ở sạp tại kê lui cắt bạt sạp tại vì sạp tử vì ngọt tử cái để dân sừng không tài lơ chấm ca mùi đám tầm nam mùi đám viên đừng thua ở dân khó chết đôi lơ bọc cồn chẳng cái này dân sừng không tài lơ bọc cồn mình nè bây bọc cồn nâng chấm ca mình khó mình ấy tầng bọc cồn nâng chỉ vật tử để họ thà nó không quạt mùi chỉ đặt lan á chỉ mùi để cồn mà ông nó chỉ đặt lan á đo tài lơ chỉ vật tử mơ tài lơ chỉ đặt nà tiếp cọ chỉ đấy là đôi việc là hay không chết tầm mỏng sệt thế nâng tuấn sao rư của lục trâu sắc tư, rư của lục năng trư, chôn tổ can sát na đợt tây tư, rư của lục năng thua ở bay khọt thùng đồng tư, việt thua ở dương khổ chật khọ chật, tơ ca để dương trâu ở tư chấm bùa song ní, miền này thả ca về chấm bùa song rồi bao dương ní, cứ song được nông sát na tiếng mù vấn tế, nét để miền sực chiêng cứ để côn để cầm bông để cung được không tiền đi, chỉ nét chặt chạy, năng đôi tu đầm rây căng chừng, tu đầm rây căng tu phơi nó sọc máy, mình men chỉ cam mà sức rồi bao bất thiện tu năng thế, cứ chỉ cam mà sư đồ bỏ sahara làm đấy, nếu bên nè nô hôm nay pi cái này năng tới mình bên bắt tu năng thế, tu năng trâu nè mấy lần cản, gặp, nhớ lắm, quát đôi khen chăng, đại dương về chấm phù sang nấng, cứ mình bên ôn tư chấm phù bọc cồn nè mùi thế, con té nơi không đồng nè cá đây nè nè cản các vị chỉ sư đồ bỏ nè nô, địch bên ấy chỉ sư đồ bỏ địch quân. Nâng chỉ sức bỏ lúc nữa xâm rạch. Nếu bê đài trong cõi lúc mình bàn nữ vì chỉ sức bỏ nữa. Thầm mấy mình đi thay mình chỉ cần sức đạch bục. Có bằng tay nếu bê đài mình ẩm này không cả cực rốn cứ mình sức chạp chạy cực đường đôi bật thiên tụt chứ. Nâng bật chạm chân nếu bê đài kì mình cạch ca ấy kì mình chạm bạch một chút bật chi chôn đô ảm rích vì rồi liền nhạc chiếng nằm bạch chút ngót chút ta tụt mùi đây bật tụt nâng đồng nàng ôi bật tê kì đôi đi con nâu bê này chân. Và xong dân quê và xong ở Tây Tạ Na cốt ấy có bệnh mến bằng thầy lúc chỉ nhạc xâm rạch nó bên đi. Nè, đó là ổ xích đã nâng tớp, nhạc rõi mô bằng tớ tớ. Tiệt, dữ lắm. Nâng á. Mình mên bảo ông sầm đánh tại rương chìm mùi bà rà hòn tê. Màu bì nẹ tê xin em sâu lơ ôi cực rương. Dù lẽ vì chai chìm bì chìm này
tiến miên pi chùm này mùi thơ chia bạch rực biếp chia tiện khả này dạ tiến rư có vi sốt thị tiền cả này dân thơ rực biếp chia ti bưng chia xạ ra nặng chân dân trâu rô bậc cô đây là ồ hiểu lấy có phần tay mà giang tiết đại tiên miên phò chả nó cứ xong cả hạ tiền đó từ xong cả hạ tiến ọt rực bậc cô miên sao rư ọt để cứ vô xịt đây cầm sót túc lũng ba ở bò mà nư đòi para mệt tà tiên đặc biệt này có chỉ tiên miên phò chả được khné chẳng ban sệt thầy mà nè cọt chmu sốt tạt tạ vấn đề đại sa cọt ao tiên đòi chôn cầm sót cây cỏ cọt miên chmu mày giang tiên hà tha anh à tha bên đi cả sệt thầy cọt tiệt cọt nó cọt đặt rôm tiên sệt mẹ nè ót liền mỏ tiên đặc bò cọt hà tha sang cả hạ tiền men thơ chia sạ ra nè tiên này sang cả hạ tiền tiền đôi chân này hà ta sống cua rồi biết sống cua đôi chất meta pru hành đặt sâu dạng này nó bảo ta bảo chất meta nó việc cao hơn bạch cao vua cao trăm tem mà rút được đó cô bon rọ mà nó vấn đề dương ọt ban vô tận đằng chân ban đâu sọc mai rồi thằng ấy lên che anh đặt nhẹ cò mau bị vô thôi cho bảo ông ọt chứ mà rồi hồi tới ta bao mình thua tiền mùi nhẹ miên sao bao mình thua tiền mùi và sáng ọt ban bồn thế này cứ on sống phó hợp bọc bột sạch sạch đòi xa côn chào ọt dồn rừng ai tiên chùm phụ niệm miên sân với miên bởi nhỏ tràn dàng ti mùi dương chinh châm sân miên nây thà nó nà thua lọ dương con trôn ở nút lơ cầm phụ sạch đầy lọ nhớ lấy dương thua chùm phụ mà nô lọ mình mên trâm tầm mà nô tê đầm bay ai mà nô tình la vô thà cà nà thua lọ trao kê cổ rốc trao kê bố chứ vô sạch đầy lọ nó chưa sống khẳng chẳng á nên đôi dân nấu không xả la chân dân oi rùng văn đo sơ cụ cài nhớ lắm dân ca oi rùng văn đo sơ cụ cài bên trăm sao nâng cứ lớp tất chất oi sơ tầng lại nó không riêng dân nam minh bị thi xa để phía xa mà xa phút oi dân thơ chùm phút bộ côn miên côn là thua là ó cứ oi mà nốt tầng lại nó không thua là ó chẳng á oi mà nốt tầng lại không thua là ó ri ai tiên mà dân tiên hạ thật xăng cả hạ tiên đây chỉ tiên được bỏ bản định nó lúc trao chất mê tà đôi chìm hà sẽ thấy thông thông khai thơ donation nó trao anh nâng ạ chùm phố nẹ cái đấy cỏ anh nâng mình kết tha ban bôn bảo man ban bôn bảo man thơ đam bay ban an đi xong cứ chìa thơ ca thơ đôi ông này lô phẹ đỏ đèo nếu dây rung lùm o này tiến á miên pỉ ti muối ôi đầm bay ạ à nụ cửa tí pi ôi đầm bay lê chất cho chùm bẹt ní bà giói này tiền cho mấy bán thơ xâm đáy bì an đi xong bằng riêng nẹ toàn chết thơ ta nâng hiểu lắm nước bê đây xâm đáy an đi xong thơ tiên nếp bán chênh đô dương bà riêng con mấy con anh không riêng mai ôi khóp sko ấy chấm chấm đó bê mà nụ dùa bì ca riêng bất bà khóa đâm bạch ôi khóp sko của riêng đấy nếu bê đai mà nuôi chết thua tiền bất bỏ khót lên chọn đăng an đi xong cùng vô an đi xong mà nhảy lên miên bởi giỏi xâm khánh đăng thả ta tiền lùm o chật dàng nà thế này ai kê tư kê ban sóc sở bài chật dàng nà ni cứ nè ai tiền đòi dồn đăng nè hay ai tiền cùng thay dân một vọt nâng sẽ ta chết thua mến đấy chứng cá thua nâng đạch vô khổng tích khăn lớn nâng mến hạt mến hạt chô lại ọt sai chứ mỗi khăn lớn nâng cất men vô bị tiền nè, cất vô chứ mua ta nhôm mà nè nó cất tôm đi, cất đọc xài co, cất máu hiệp bồ chia nhá, phần camera ở toàn mọi chóm cất đại, cất hiệp đại chứ camera bài tập sinh cất tục sần, đó là pel camera chóm bạn cất đại, trong bàn ấy, mình trong bàn bon đấy. Nè nghe, hãy phê phơ bôn chăng đây phê bà kênh lốt ớt anh nhâm đã lốt anh nhâm đã ta camera với mẹ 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 chết lại hãy chiên camera nâng chăng tiệt nè thọt tạm bôn nâng đập ra hả, ôm nghiệm mà nè, hả, nghiệm mà nè mẹ nè bàn chong sợ tệ nó ớt nhưng mà bà bị thi thà nơi bề bậc kê nó chiên camera nó cái thưa ấy thưa tơ bậc kê nó cứ cất tơ bậc kê nằm mòn
hay bây chăng vô camera thọt ở bên lò mới chăm bạc kênh hay xong bị lộ mà đoàn tiết để con người nào xong bạc kênh thọt lực này à muốn bạc kênh mềm hiểu lắm nâng à dân thuở mình được bia và đang bệnh nhưng đã lộ tiết của bác này nhưng đã camera đâu vì dân bạc kênh rụi hai vậy nên khẩn dân khẩn là xong ở cả bị lộ tê nhưng mà khẩn xong thọt bắn tê bạc kênh thấu bằng áo chất mềm tên à và thọ nhưng đã mô lộ mỏ nâng à dân tiên chỉ sạc rồi nè chỉ bị sụt thị trở rớt bộ cụ lọ mềm chẳng á có bằng tay bờ đá tu chỉ sang cả hạ tiền với anh nó chụp kết ra xung bây sạch đây thì chan cả ôi đi ôi ta khơi sạch sạch cả tục ôi xung cua ôi chả ai cứ bọn bà cọp tự đói mết ta bọn tay đời sao nẹ tê sạch ra thay nâng dây ta bị rương mà giang ổn dây mà giang tiết đôi chứ nè hạ đô chìa Phật sát này nâng ọt chè nập chôn kê kro sọ. Rồi hốt đó nâng nẹ miên nông nông bênh ở lỡ chốc thôi bọn mùi nẹ kro. Nhưng mà nẹ nâng Washington gọt xua thằng ngày muốn nâng gọt xua gọt dùng bà đá gọt nập nẹ kro gọt ai tiến đó nẹ kro. Xếp ta nẹ miên nông bênh nó sẽ ơi gọt mấy ôi nẹ kro lêm lêm chẳng. Vì on sẽ đây vì on vô. Ê ê chẳng thế nè. Hay xua thật gọt nẹ nhìn chè thôi ọt. Gọt chè, bân bê gọt thôi gọt thôi mấy gọt tôi muốn sợ sợ đạch xong à. Còn muốn xâm trái xong khắp đầm bay lực để xây cót. Lúc là hêm là hàm lúc nên nên còn mình muốn đi. Sư thầy dồn đi. Ngọt chưa? Hai bác sân công dân á, trâu bán xa bố đôi chùm nữ bà đẹp đàn chế. Khám ai căn là cỏ mà. Căn là cỏ mà phụ nẹ miên lên chế. Ôi tiên đó nẹ. Cỏ. Hay nẹ xa bố chùm nữ nông bố xa xa nà nâng. Thơ ôi bố xa xa nà công phung tệ on đôi xa bố nẹ tầng ọc nè nâng. Nhưng mà Japan, cái căn Phật Sasana đã cần bài Mahā Yin, cái vô trước đây xong cả tiền vô tục ra, và tên na rong tục cái đấy khi nào tôi chui, ní thôi tam Phật Phật, vô lọt, khơi nhọt, hay mấy kìm cò đâu, hãy chia thang ao tiền đom nẹt cầm sọt kia, dân vừa ăn rồi say mót với chấm nước vào đây vào đây cho Bill Gates ấy còn ao chun cầm sọt tu rồi quật mấy người bây mấy cọ quật mình cầm sọt đấy. Nó mình ấy nâng ai chẳng ca thơ bôn bằng cực kron tê tờ lơ cam bị thị xâm khăn xa đạp ở dồn thạp bôn cư chía à vầy mình ấy chẳng xâm khăn ấy chẳng ban bọn xâm đại ta sắp bật tiền năng thom bật tiền năng chỉ nế tệ thom bật tiền chân nế ọ tiền tiếng buồn bọn tha hơi tha sát na tật hạ quật rung rương có đói cồn chào on thói có đói cồn chào cồn chào vô đăng mân lõ vì nê hỏi nâng chẳng chẳng chọp á lần này chỉ kết chập đá ông khuyên bà kà nát mà miền thòm bà kà thà khá chìa bồ đập bà xà nông ca đài chìa phá nằm yên nhôm bệ thế ra nội thế ra tương lai tự đo câu đào đào khuôn pratna mà nội dương cạn màu nồng lộn đi nẹ đào mình miền xích đầy pratna đòi lộp hẹ cứ miền tệ bệ ra hòn cảm biến đâu sát tề miên cầm tề lộc hệ nó tịch tuổi rứ có tràn ai như vậy tới kết hạ cục khnien nơi được non sớm mai này sát tề miên bom nón trong sớm ra chạy vây mũi tam sực đầy bát na vi lên tai manu đài vi còn chờ đợt anh đang có mình miên cầu đào chỉ bàn loa ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងអំពីគោលធម៌ដែលដឹកនាំញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គឲ្យទៅដល់គោលដៅដែលខ្លួនប្រាថ្នាមនុស្សទាំងឡាយតាំងពីសម័យដើមមកម្ល៉េះបើកាលណាចង់បាននៅរបស់អ្វីមួយចង់បានសម្រេចគោលដៅអ្វីមួយ
tay tay miền ca bon sơn ông vò cổ ní mình ham khọt lời có bàn tay xôm ơi càng nghĩ nắng việc xã xong từ nâng ca prathna chọn bàn nụ bởi hành đối chứ nó miền kỳ xu khi ông cả nạt mà ta tớ prathna bàn xâm rạch tế prathna bàn xâm rạch từ tam xong cua đào tùng vơ đại thơ tiếng họ thì dân prathna chẳng bàn hòa sử chẳng dân đam sử chẳng bàn sử su thà bệ bàn để xa prathna rứ thà prathna nâng vi chi bộ bộ phía nhằn chất ở bình chất nông kịch càng gì có bình tay bờ trâm tay prathna mình thơ mình bàn xò lại ấy lưu mình viên ngài tế cô thua đài để xa ma xa mụt bảo ông trông tra xâm đài chìa mùi prea nón nước nông maha pare nếp biên ở sốt maha pare nếp biên ở sốt ha ở tỷ ba tật thuộc bốn đại bộc quân chấm ran ở rưỡi rưỡi thuở ở thân nặc thuở ở sầm bồ thuở ở bò rì bồ hái rồi mấy nhang bộc quân nó ở đào cầu đang đi xích đầy prathna bờ tuốt chỉ thả chọn rùa ở chia ơn chiêng ayu khai nâng bẩn tịch bẩn túi cơ bản tui giang đôi bà ông toàn chứ bà ông lợi thật bởi tui chỉ thật thà cuộc nâng chồng ruo bàn lơ hạ dụ cấp của bà đài nâng nâng hạ dụ nâng cư bà ruo mên tên hơi nâng về chỉ rương cầm nọt ca bê vị lìa rồi hồn đò tự cầm nọt bẩn cập bẩn tại bộ cô lệ nà để thuở ở tịp bà đã thua nâng ngoài thân đất ai tầm bây bẩn to hạ dụ chết cầm nọt bàn nâng chẳng cầm thả lấy trong tài càng đi thông mặt đá và chế bọn không chỉ vật sơ mặt tổ ta ở ất tỷ ba tật thua nó chỉ vậy ất tỷ ba tật thua cứ chỉ thua đa nông tự đo cầu đạo rồi bỏ mình đồ lúc này tì mối cứ chăn tệ cứ bom nong pinh chất nơi khnông cạch càng nghĩa bịa thật cạch càng nghĩa anh nà ni mùi mình toàn bật cọt sạch từ lứ nẹt đại miên chìm nong chìm đồ chất thở càng nghĩa vậy cả đời ôi tê prasya tu group càng nghĩa từng oh tụ bây chỉ càng nghĩa sưu là cả đời cặp vấn tại bờ mình miên bom nong miên chăn tiệt tế vì mình ban xâm rạch lại vì bố vệ ọt chọn ọt miên bóng nón nông cà thơ chẳng hãy vệ ọt ọt ạch xâm rạch bàn nâng tìm mũi cứ chăn tệ tìm bi cứ vì rì dạ miên trâm tệ chọn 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 đáy tài chọn chọn đáy tài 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 nâng vệ mình tàu rùi tê vệ tôi tài miên sĩ đẹp chì dìm thơ chì dìm hơi chì dìm tiệt chia yếm hơi chia yếm tiệt, group càng nghe từng oh nhận nhôm Phật Bà Di Sát tương lai, Bồ Tát Ra Nụ Thế Ra group ra ông, Napoleon cất miền địa bàn mồi thả, bịa tha mình ai từ ruồi, miền tây nước non vây chân lục cầm rập bọc bục lồng ngon tại bản nọ, trong lúc này rương ở vây có ai xâm rạch bạn đấy tam xong cua đò càng ấy bịa thả ở vây có ai xâm rạch bạn đấy cứ xâm rạch bạn tam xong cua đò càng ấy mình lược ở rương đây mình ai bán tụ bây giờ bằng giang này có mình bán đây chập mê chập bộ vô bệ chân bệ tật một phơ con rốt ấy nâng vừa hù bì ca nì dây có vấn tệ rương đây mà nụ ai thua bán rương ấy có ai cho bệnh tử bán ai tệ ca nghe rồi bỏ bộ cô nốt xóm tư nâng sĩ kỳ đầy bọn bệnh thân à nâng chẳng lúc này chỉ vật này cứ chỉ chạy là khôn mùi để làng lựa chạy hơi trâu tệ đà trâu tệ tổ mục trâu tệ đà trâu tệ tổ mục rồi hốt chọp rương ưu tiên hốt đôi chỉ kỳ lĩnh là khâu đây là ổ mỡ, cứ là khâu để lên bằng toàn khỉa. Tu mùi chôl tới, tu mùi tự trực trình mà mình ách đầm ọt nơi bàn thì
bà thà tu môi châu tâu trung tung chang sko rô lăng bị bày đón à tu thầm mây ọt đăng khuôn lại đệ lụa ọt bồm trên một to sạch rương tiết kì thà lọ năng à lực hào năng vì ọt lọ mở tế dân nạc sai chỉ vượt dí dường ní ọ sức đầy phì giếm cứ slap à slap chào ọt âm bờ về lì mười ngày hai mười ngày tiết đầy ruột nợ ọt âm bờ rút ban bây giờ dạy bờ dân ọt phì giếm trượt cách ca nghỉ năng chẳng chấm nốt ban pi này có mình toàn cục còn đại còn tịch chán tệ còn tệ miền sĩ đại phi yếm mình toàn miền lệ cận đại cục còn tệ từ miền chật tạ cứ ca vô chật tục đã bình đất bị cháy trút bình đất đòi vô chật tục đã thưa năng đòi vô chật tục đã cái càng nghe từng ó mình mang chật đại phi yếm chong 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 nốt tệ từ tai khoa mờ bình đất mờ tam đan sắc cam ập hiệp này càng dễ để dường thở nhưng cả nát pháp ban để dễ hay thả biết thả càng nghe trong tin đi cướp càng nghe tầng ở tiếng càng nghe chỉnh chậm chỉ vật tiếng càng nghe bập bật thua tiếng càng nghe đọc hạt sum áp chật cứ nơi chỉ mũi cái này tầng ở sum bay tên nơi không mà ha của sáu cầu miền ất tị ba tự thua đi chỉ ở thập ở đây đã tiếp cả làng bản năng chẳng trâu vô chất tục đã chất trong vì nết bị chạy nước nông cái càng nghiền năng ưu tiên ho mùi chờ khiêm cả nát mà còn tệ tiên ho mùi chờ thà tiên ho thầy dương chết cùng nụ ở lâu chong cù à chong cù à ấy cập chia diêm cù à bên tay cù ở lại tập bài tuần này bài tuần đó ắt vô chất tục đã nông cái càng nghĩa cùng nụ nông vịt mục vịt mọt khôi à chẳng mình cục còn trầm tệ chóng mình cục còn trầm tệ chia diêm tôi tìm miền ca vô chật tục đã từ ca nghe nút sầm rạch đòi lọ ấy lâu vô chật tục đã hỏi có vấn đề bậc khoa khát ca chết đắng khoa khát ca chết đắng tu bây chỉ chẳng tu bây chỉ phì diễm tu bây chỉ vô chật tục đã cần nỡ tới phơi mặt bàn lọ pro sân bậc miên chìm đẹp đắng chìm mưu thản từ ất tỷ ba tự thua tỷ bốn hào tha bà nhà rứ tha vì mang xa. Thì họ nơi khổng rương cú cầm nụ đỏ đài là lúc chóng á, chóng cú rụ mùi. Chị dìm cú hôi cú. Dù chất tục đã khom cú nè. Vân tay việc khuyên chùm đẹp đăng mù lật tham này ca cú cầm nụ. Cú tâu vì mạng xa. Bố ấy bố khóa chùm đẹp đăng. Tớp chùm đẹp đăng chìm mù lật hàn. Đo xâm khăn. Khổng ca nhăng ếp tì ba tật thua tượng buồn nâng ảo ban xâm rạch. Được chứ này, sở rộp sẽ đầy màu vĩnh. Khám yên rương ở vậy, đây là mình ai lợi. Bởi tôi chỉ ca Pratana đảm bây bàn trách chí Pratama xàm phút cỡ đời. Có xâm rạch bàn đá. Ôi tìm miến, ít tìm bàn tật hồn này, chọc chuồn nơi khăn ông chí vật. Bốc cùl, đầy skol bê về lì, skol lát tập hồn này ca nghĩa. Kê mình chăm bạch buông xuống bọn sở nọ ngọ có tì. Tại kê sở là nhờ vấy kê thuở nụ. Kê sở là nhờ vấy kê thuở nụ. Trong ba nhờ vấy kê thuở nụ. Nị anh chỉ hạt phòl. Đại bệ bà rô mô cừu chỉ mạch chạc này dưỡng. Bà ông trung trạc xâm đại. Bà ông bà đế xét. Nước khổng rương ông vò có sọc cực bạp dạng. Bà ông bàn trạc đăng. Nước khổng chùm nào. Sát sà rò bà rồi. Đại là chư. Từ lờ a tì tếp thà nông sức đầy sọc tục mọc áo. Ấy lỡ, cá trạc đăng rộp bọc phía xa mà xàm phút, khơi những tựa đo cao bật này chì vật. Nóm tựa rộp chụp chê khăn ông chì vật, nóm chì vật ai áp áo, cứ á sài lược luôn anh. Khuôn anh tớp chị đàn cát, nơi sự đầy sốc, nâng sự đầy tục bất bạc gọn. Việp đôi chị đại, chị đại cát bị đại ná, rồi mình xì si nửa đại nụ, báp đại cát bị bộ cổ ná, vì xì si, nơi bộ cổ nụ. Bởi chong ôi chế lên sĩ đại to từ tiết, tuôn tay chìm rẻ chế ôi chênh bị đại nô hành. Giang nà, bởi chong ban sĩ đại sọc, ruôi phốt bi sĩ đại tục, trâu tay chìm rẻ ba bi sẵn đàn đà chật, nì khluôn dương tăng ọc nìa. Phía chẳng, mà nô đại chế tê rô ở vầy kháng kreu mô kì tì bứng, mau bi mà nô mần hiên bi chà rà nà kàm phòl, mà nô mần miên sĩ đại bò rì sọt đại khluôn ảnh. Cả nà miên ông bơ bạp chẳng, vì cha rà nà kàm phòl,
hơi bị cha rồi nè mình đắt đo đo làm bơ đây chỉ tua cam bịch bạc cát miền bắc chết thì phải khai mà là hơi chết thì sông ông vợ có sai cả tham muốn chỉ đam đầm bay chui rầm đo tài cà bịch nơi tài chỉ cà bịch nơi tài chỉ cà bịch tua bay bên chia vùng viên giang nã còn nơi tài chỉ cà bịch đôi khai muốn miền nhiều một ba sĩ ca mà nhẹ xua thà miền nhẹ chử bết mình prap cà bịt khai từ tua cà bịt mình bàn xua thà bết prap cái đấy mình prap cái đấy tới chìm ngư nâng bịt rư mình bịt chìm ngư nấu tệ bịt tai ca mình prap dương còn tệ ọt đăng tệ bịt nọ tai ca bịt chìm ngư vía bịt rùi sạch từ hỏi rùi hát đôi chân hỏi từ prasama samput praong oi picharana rừng chư nâng chì thom ở đà cầm oi dương prama cầm oi dương plek smarat đấy cầm oi vùng vê nhìn chìa mùi nâng phiếp chìa nìa nọ rương đa tù tù ca bệnh mệnh bản mò pi sở vân nâng sọc cập hiệp hào thật chi vị tạ mẹ tù sở vân chì vết rư co a rô kìa mẹ tù sở vân nực nông phiếp mình miền rô mình đang chìa tù tù ban xâm lên chì bát thế nên mình nhận nhôm ao xây nhà mau tha lư mình sâu cho ba ông cà rì làm như thế nên lồng chặt râu bị rã rùa tai tai tịch tui nơi ai sẽ đập bàn ở miền bành hải thì lồng chặt râu là con là xa thủ tiền chân sờ rộp dịch đây màu vĩnh thà tâm nào chỉ vật này trở thể đạo tụ mục chuyện địch nhận nhau một tập bỏ đi xa tương lai chỉ vì xe và thế ra nụ thế ra xa mình đi cục ong để được mình công bằng đạt bằng đạo chỉ vật này ôi bê bê lia tâm phía xì chỉ vật đây ở đâm bờ hơi khá hàn bóng pinh cách càng nghĩa ôi tự trầm tử đôi mình khoa khoai bị cho mọt nhận được tầy lời đôi khi nên nâng cao để dường riêng chi con chẳng tôi thì dường hiên đùa tự dường ai riêng chi con bạn tại bậc lạch đùa dân mình ai chết chi con mùi chỉ vật được xong bà kà nà thamà môn đừng chết chi con nâng đùa đạch trường đạch đại ọ còn ta nữ thì chẳng chi ti bằng phốt chi bạn dàng ná mình mà nụ đà đol nâu cô đau nê chỉ vật tôi tê mà nụ hiên tù tù bà kà bà ra chi tôi tê hiên tù tù nâu ở bầy bầy cục bạch dàng không chỉ vật khám miên bộ cô nà mà nè cà mau xâm rạp tù tù tê chi chùm nè không mùi chỉ vật lời xung bay bệ sa ma sam put co bờ ông thọp đa phật khó ở bờ mũi chân nam đại tuôi từ ruột phật khó khơi khơi thập phật khó từ phật trâu bằng hàng mục được chưa nè chỉ biết cả mau trâu tại vì sao trâu từ phơ khmien trâu chết từ tổ tu tam kỳ tha để cứ trâu từ prapra bảy nhã nhiên rồi bỏ lô này đâm bay xoay rồi cả bịch hai bậc bậc từ phơ từ mình du bình mạng thì dân nâng ở chỉ biết xâm nhập vì sao thôi để cho nên bà bạn đại bạn đòi dâng nâng khan pi sao chỉ vượt được bao dâng hai ti bấm phốt dâng mình ai score tham một pull này chỉ vượt được bao dâng mình đẹp thay ai vừa vậy bạn này chỉ bộ phép hiện hàng đam phần nắng sôm bọc cột từ bằng kruka để cam vị thi đầm bay từ tu sum nu hơi sôm nhẹ nhôm xua nâng bạch vàng cùng ấy tràn để xua click lấy đầm bay chấm nành pe về lìa và sôm anh một thân địa nè sum nu miền sao bị ngày mùn tràn đài vẫn được đẹp đạp hơi thà bình chất mùi ná hơi mùi ná kết hạ ban bởi dòi khi nông cạn đã tươn mà đầy nhận nhóm nâng trời xùm nô nâng xùm nô mùi cứ trụt khả nê bịt ngày mùn xùm nô trong kroi ca bì xa bà đà mùn xù thà về tình nế khả nông về tình nế thua khả nông thua chất khả nông chất cài khả nông cài hay lâu nếu mau xùm nô tị bay bành mình nâng có xu rương nâng ta đà đà cài khả nông cài dân cùng ao cho bịa nâng nhôm nẹ xu tiếng la nhận nhôm thề ra được thề ra sắc xa nó thật cài khả nông cài nâng vì ẩn miền cài mùi tình ở khả nông cài mùi đề cài khả nông cài nâng cư miền này thật cài trăm tệ cài nâng khả nông cài nâng vì miền trăm tệ cài miền này chẳng về tình yêu sầu về tình yêu nó phát say vì hà tệ a ta bay sang bị chia nô sa tê ma vì này giờ lộ kệ bị chia tổ mà nó sang nấng cả bị cha ná về tình yêu không về tình yêu tương lai về tình yêu không về tình yêu tương lai miền đi thà cả na bao bị cha rồi na từ đó về tình yêu nó về miền trâm từ về tình yêu về ở miền ấy cái nào bị về tình yêu này
về tận địa không về tận địa nó quyền miền trăm từ về tận địa thì họ được dừng chỉ đây nó chỉ đây đó đoan nát của nó tận đây chỉ đoan nát của nó tận đây miền đây chẳng nè vì ở miền ở đây để tạo chỉ nhé miền này thì chỉ tới đây nó tận đây nó tận đây chẳng ở thì họ chẳng vì rô về tận địa dù tới về phật tới về chính say copy về tận địa từ tiết về ở miền ai ca sau giờ rầm nắng tham ở chuyện này ca sau giờ rầm nắng xoay như rô sọc rô tục rô sau mà nói ấy nắng cứ thay xoay rô tới với khơi trầm từ về tận địa chẳng ai việt miền cao bị ấy thì họ chật nắng chẳng đây xoay rồi chật nắng với ở miền cao ấy bị chật đến miền trầm từ chật này chật không chật miền này chẳng chật tê chật ta nó phải xây hạ đặt tê nắng cứ thay ca na bờ bị cha rồi nè từ đó chật nắng không chật nắng với miền trầm từ chật từ bên này việt miền ấy chẳng bằng bộ phép hàng đám này ca vị trà nà chật nâng và ông ơi vị trà nà mở chật nâng vị miên trâm tự chật chật bạc gọp đầy tô xa vị miên trâm tự thay bạc gọp đầy tô xa vần năng ấy chật bạc trà tô xa vị miên tự chật bạc trà tô xa vần năng ấy vị miên ấy khao vị năng này thông mà chật nâng vị miên trâm tự chật vần năng vì tình yêu cái chật thua nâng à cùng ơi vị cho bịa lên cái khăn cái à cài nó bên đầu thằng kẹo hay là khăn cái với chỗ tụt khăn cài mình ban đến chân thì hay dùng sắc san được khăn bắp bẹ nâng tơ miền area bờ thác bắp bẹ chỉ đam tăng bị đam tự nâng cài giàn bắp sơn sập thả nâng hay đập bộ về tận địa nâng cần chân về miền ấy cao bị về tận địa nâng à tụ bây chỉ sọc tụ bây chỉ tục trầm tay chỉ về tận địa bờ nó ai về tận địa chỉ sọc cái đây chỉ tục cái đây mình sọc mình tục cái đây về tận địa từng ao nô trầm tay chỉ về tận địa và nó ai nghe nói bọn sầm đại Phật sốt nó vừa rồi vì trầm tay về tận địa và nó ai về tận địa nó tụ bây chỉ sọc cái đây chỉ tục cái đây chỉ à tục cái mẹ sọc cái về tận địa cái đấy về tận địa từng ao nô trầm tay chỉ về tận địa và nó ai nó là hạt về tận địa non về tận địa vì không biết ai cầu vì về tận địa để năng chăng đây cứ chấm bùa nhận nhôm bùa đập bò để sạt nhận sắc xa bò để mặt áp bị thòm chán cứ yol hỏi không chuyện nói năng ai thua năng bị đua chỉ thua khâm chỉ thua ai đại thua ao nhận sọc nơi này đàn cọ rộ năng ban sầm rạch miệng phò để chán ban sầm rạch quân ở thua để đập nơi sự tập than ở sột năng ai năng chỉ thua để miền chìm rơi hay bút đập bò đi sạt dương từng óc niên nó cứ tha chọn ruột phật tục nó có về tuôi để cho từ đó chìm đội nặng chìm ran prajna smart đây nó cho từ đó chìm đội nặng có vấn đề tam tầm nào ở chân tới còn bằng khom bị pru hà ca bằng khom nó có bị chỉ rột đài sum bay để tha sự tệ không cao là lực đăng về tận đi sự tệ không cao là lực đăng cai không cai chất không chất nó có việc tới tam tầm nào chẳng đại đôi khi nên là dân đâm tầm nam chẳng đâm tầm nam trâu tệ trâu ca bê về lìa công bằng khom công bằng khom về vấn đề trâu thừa trâu tệ chập đam thừa sỏi tức hãy thô để nằm ở trì chắc là nó đôi chỉ bảo ăn sầm đầy nước không mê cái dạ sốt chẳng trâu miên mật lo trâu miên cả tha chỉ thua mình dây đây và đa cha na song kha đã thua rươi rươi cái đó đầm bầy chỉ phải chạy cho đàn giảng bèn thà ô chọn bàn được biến nó pop tam để dân vật na chọn thua ở sầm lại thay nít thay nô ắt bàn này ắt bàn này bị rồi sầm bầy để dân đầm ca nó thuê bắt đầu mục tề đo mục tề chinh phái và bàn tay trời cà phê về lìa giang nam miếng ca châu từ đó sẽ trả thua nó cả trời cà phê về lìa cà na bằng khom pế về từ chỉ các rộp xe mùi tiết được tần nằm sọp tháng ngày nhé, tần nằm sọp tháng ngày chọn bàn play chạp với đã chi chớn đã kì mì chớn với từ chìa khôi sọc của hiệp nhưng mà mình thua nó ngạ, ca chọn xâm rạch thua chạp nó cứ chìa rộp đại rộp rộp bạc sẽ thiê, rộp bạc sẽ đây chìa diêm rồi tập chìa diêm khăn tư khơi nhẹ đợt tây kê mình chìa diêm cả rộp mơ nghe kê phải nè thua nè à nó chưa cám mừng gì kìa cả ruộng mừng gì à nâng sau pro tịch cam thua nè để sao mình ban vô là thua từng lái cả bị hại thua từng lái tua từ miền hại tớ cả là
thăm mà chia thua mình khó bị rục chia càng cao đi rục chia thua càng cao nâng anh có chia thua hay là thăm mẹ thăm mà chia nhưng mà nơi không thăm mà chia càng cao sẽ đau lùi vinh bệnh đồ bệnh lùi vinh em bơ phải em bên tai em bơ mình đai mơ nghề bệnh đồ bệnh thì mình đai mơ nghề sẽ đau thôi vì lùi vinh mọi nơi chia anh như có cầm rọp anh vì ở đây thăm chia sẽ mơ nghề kia vì pro ông bơ để miền bắc mà bị miền bắc em nó khăn khăn nòng ấy có việc mình ban từ mơ nghe rồi cái chuyện đặt tệ mình nói thôi sẽ đây là mình thích mình tuổi mơ nghe cái anh đang chành bơ chành tham mà chuyện khăn cả bị bơ tham ai dân để dạy thả para chỉ là xa khlau ấy rồi sầm bột bọt bị cả niệm miền là xa sát rồi sầm bột bọt bị cả para chỉ là xa khlau rồi sầm bơ nó sầm bàn chẳng nè thông nâng cứ tha sầm rạp sầm cua nè tô nè miên sầm rạp sầm cua nè cro nè che sầm rạp sầm cua nè lồng nguồng mình miên sầm rạp mờ nghề để nâng chẳng vận tài nhiệt nhôm bột bò thì xa tầng lái công mình đại vận đào tháo thua tầng lái sợ tầm miên hai từ cả láng chẳng chăm hai với cao tầm món nó khinh nhôm ọt khom ấy khinh nhôm ọt răng ấy nâng khâu bìa vây được nhôm cả nát má sầm đai khang đàm hái cứ tầm miên chăn té miền việt địa miền chợ tạm bị mang xa thuật bất thầy lấy dân chưa bất thuật chuẩn á hãy dân chọn rồi phật tục ca để rồi phật tục tôi để khai chi ở đây bộc cử cứ tôi thì dân khôn ai nhắc khai chi ở đây bộc cử lớn tớ rồi phật tục mình men păng ở đây bộc cử một chú dân ở rồi phật tục ấy cứ tư để không bầm lai khôn dân bị bất thuật chuẩn ở tư chi ở đây bộc cử hãy khai chi bị thuật chuẩn tư chi ở đây bộc cử lớn tam rồi vậy tam ở đây mẹ ông bầm bảy năng chẳng tôi để ca pratibat prathua năng ai khai, prai khai, đòi ca, phát đô chết cầm nào rồi bỏ chết, phát đô trọc cô rồi bỏ chết, vì ca mà vệ trả, rưu cò rưu pa vệ trả, thòm mặt đá, từ lô cô trả. Nên là nè phát đô, tuôn tại ô bạc này xay, đẹp xong đời tiên, đời xay, đẹp hiệu vần nha chế đạp ní, chô tự ô bạc thòm, chô tự phát đô đòi ba nập mây. Tại công ọc sân khâm. Nhìn nhôm bố thập bò đi xa tiền lại. Mà nô dương chết tệ đôi tầm lấy khuôn ái khu phê. Rất có ai tầm lại luôn anh tiếp bị nâng chương ca ban chê ấy bình tích bình tôi tứ lực luôn anh có buộc bị chụp sẽ đạp chụp bị chà ná chụp khoai khoa bị xâm đầy nạ đất tỷ chương ca luôn anh riêng là ngôn tích tứ khơi kì chê có hạ bị đôi chị bình tiếp bình thao luôn anh nhưng mình đo là kì chê cho ni anh chi lẹ cả nạ nì miền nẹ thua thơ ai tham ở bùl nay bây giờ mà đây để ban mau bị thầm bị chết bởi dương từng ở nên nó grab cho rồi công việc kiêng đốt để xa về mũi mình ban thuê ca ở xã xóm từ nứng xem tập hiệp rồi bỏ dương cái này bởi Phật tháp bồ đề sát tục bề về liền xem ra picha rồi nè sắc xa hơi sắc xa tiệt riêng hơi riêng tiệt picha rồi nè cũng chụp đôi riêng lên là khâu để lược làm bằng bề nứng comment nè nè lơ nè nè lại và lơ đợi bón vì muốn có lơ thì chắc có bàn tay sẽ đẹp chỉ dám phải chịu bón cầm oi lơ chứ có cầm oi chanh kì nâng chẳng chẳng cài không cài sờ rộp một bên tha vì ở miền cài mũi nó không cài mũi tế miền này tha cài không cài miền này tha cài nước miền trăm tài cài về tận địa không về tận địa miền này tha vì miền trăm tài chỉ về tận địa sọc cả đói tục cả đói mình sọc mình tục ở đó việc trầm tay chỉ về tận địa phần nóc ai chỉ thao mà chiết ca soi ở rong tay phần nóc ai vừa miền tây tiền tệ miền đông chẳng có hơi bẹp con từ nâng ca prapra chỉ vật nâng lớp vô sầm đồ tìm mùi bánh bên vô màu để giấy em bị ác khả nạn ác sầm máy khả nạn nó cứ sầm máy cứ khả nạn nó ai p với lia thầm ấy cứ ca còn lo tư chỉ nịch về bà lây bà bà tớ miền tràn này đó tớ ạ khả nạ cứ về mình mến chứ khả nạ ạ xa máy về mình mến chứ xa máy vẫn tớ xa máy khả nông tí ní xâm đau tớ đó xa máy là o khả nạ khả nông ní ní có xâm đau tớ đó bê về lìa là o tớ bê về lìa là o nâng là o dạng mịch bề về lìa lõ miền tràn này nè con ông atakatha tham ập bát ban bẩn yul âm pi bát này bậc kia tha muội tha khả nao miêu vô upa chikia chỗ khả nạ công cần lòng nẹt chẳng lại lời
khả nạ công còn lo nâu nẹ thằng lại lại ưu tiêu hoa ấy lâu nữa cam vị thí xâm đại anh thua chứ cam vị thí đa chất cầm nít xâm rạp vị chà nà à hà phá chất xâm rạp kết xâm rạp vị chà nà dương ọt bàn xa đạp ấy chẳng ạ dương ở lại tôi tọp hiệ tu tu rương mì thong khoa mì sai chay mì xây nà nó tớ sự thật ta khả nạ là ổ đầy dương cua để bàn chết đăng ổng bì cam vị thí bà thô bê địa việc cần lòng thế cần lòng sao may là o bên nắng ạ, bên để dừng cua để che đằng bàn bịa bị bay thì hơi về tận địa không về tận địa tam bất ở đại che, ở đó tận lư tới bàn che bàn bị chà ná, khả nã để bay lư nắng ạ, cua lư nắng ạ, bảo vệ còn lòng tự đòi mình bàn lư, dương ở lại tây rục vôn chân cho rư co ở bật ba bậc cam xem xem tứ mình đây tha nu hơi mình men chia khả nã mình men chia sao may sầm rạp dương tái chia khả nã chia sao may sầm rạp nhẹ na để kể bàn sầm rạp mình đây thành chia sẻ mày là o rồi bỏ kế chia khả nạ là o rồi bỏ kế để kế bàn tròn tráp để kế bàn sẽ đáp lử nhé ở dương mình bàn sẽ đáp chia một thai chia ạ khả nạ ạ sẻ mày mình đây tham mình bán miên khả nạ là o mình bán miên sẻ mày là o nâng chẳng ạ khả nạ ạ sẻ mày thì dây tôi về miên tràn giang dây tam thúa khả nạ sẻ mày miên tệ mùi tê để chia khả nạ là o để chia khả nạ là o sẻ mày là o ai lớn thì dây pi khả nạ lo sao mày lo sần chạ cả thua bốn một tha chia khả nạ lo chia sao mày lo tìm mối cứ bạn đề ru prate sa việt sa cứ cao ức nơi khả nông prate đa xóm của biết tha prate đa xóm của cứ prate đề miền sọc xăm để phép miền sa bà rò miền thô rò bò sa bà rò tìm pi cứ sạp bò rì sô bà sang xê vã bạn sai cúp nâng xa bỏ rõ nâng hơi tì buồn ớ tì bấy ạ tạ xa ma bà nệ thị bạn tâm có luôn đói lỗ hơi chìm nói tì buồn bọc bê cả tạ bò nhật tá cứ bạn thơ bôn tục ca bì bọc bê bảo chả cả bà thờ vừl vì vừl bì cả tạ bò nhật tá mó thơ bôn mó vừa nói về cực nông bà tê tạ xa mô cú cực nông bà tê tạ xa mô cú vừl ở dân tì chú xa bỏ rõ giờ chụp sao đó nó mới bán sẽ đập thua cũng có luôn trời rùm thua buôn đấy hà tha khả nạ hà tha sầm mày cho xây tới mình men chỉ khả nạ mình men chỉ sầm mày ưu tiên họ mình men tâm mình ưu tiên xong bay bụi tây vật đá có chmua tha khả nạ sầm mày đấy ưu tiên hỏi lớn nữa đôi chi a la ra tập bò ưu tất cả tập bò đài thlop chỉ kru rồi bỏ vào ông ca vào ông mình toàn bàn trá bàn xâm rạch đo tư xâm rạch bạch bầm bấy quát bàn sạp mình bàn sạp thua ấy lấy quát nước nông ả rù bà prùm đo tư nông ả rù bà prùm á rộp xài anh cắp mình nghe ngọp đấy tay ọt tư chị tư miên tay chật vì nhiên ụ chả tộ vô ca rập hùm miên vệ tình yên sinh sáng khai vì nhiên tay ọt miên rụp, cả nào ở miền rụp, sau ta bình nhiên chỉ đám ở miền chẳng mình ai sẽ đạp thua lử, chẳng ở ai sẽ đạp thua bán chứ một thà chìa ạ khả nạ ạ xa mây rồi bỏ quạt đại nâng à, hả, hơi mà giang tiết bà tự ca chìa ạ xa nhây sạch ta bà rùm ạ dụ pram rôi cạp ở miền chật bình nhiên thế, miền tề rụp đục sẽ đăng nâng nâng pram rôi cạp năng cứ chúa thay cái này sao mấy vị bồ tát ọt đắng bồ thua sao này nhà lâu nấy có ọt đắng ọt ban sao đạp ấy đắng ở chúa thay cái này sao mấy mấy giang thì bồ tát đắng bồ thua ban sập sai kỳ rồi khi ban sao đạp ban sao đạp mẹ phật ban thưa bồn thưa của sao cục này ai nhà lấy tứ sao tục nông ở bên trên nửa ruộng no lẽ từ nửa ruộng bát chẳng tứ tụ bây giờ thua bậc ca lần bảy mươi chẳng gồm lự đại nâng mua thả phò á chỉ ạ khả nạ chỉ ạ sa mày nghe nhé mùi tiết bậc thua miên bậc bột miên bậc ai tụ prai đó prai ruộng tục ở lại tụ liền sri nâng người miền bàn sấy mà chè thát được dương chẳng hiểu bài tầm mặt ngày nâng chăm ta sẽ đạp lục ai tê ta bạn cúi đạp mục và sự ở lâu nên mà bị lừng nghiệt mình đang chạy hơi thì mình đã bỏ sót chạy bị ngày tròn mình hơi
bởi thế ở tăng pin sel khmer một bàn sập tê lại tập bạc sang bài bạc đó hơi hay chưa bộ pred ở bài mà mờn liền cho nằm đòi nốt bàn say mà sập thua nuôi ấy chỉ một hà chỉ ạ cần ạ sầm mày hơi mũi tiết tất cả chỉ để đi chan này bộ put tra hơi cật lăng tụ bay chỉ ban nơi chết bộ put của chỉ một hà cần ạ sầm mày đã dùng bay tần đầm ray ba lẻ lay rồi có swa và kinh khum bong có chỉ một hà cần ạ sầm mày đã bị pru hả vậy vì bước mình ách miền thông mà xảy nhá khăn ông ca trả đăng thua bàn bảo ông xâm đại nháy có ọt dô lê bàn trâm tích chí đạc thua là thua tiền ấy bằng nâng nè thầm ai chong mình chạy cả lại nâng tích nhận nhôm bút rồi bỏ đi sát nâng ca toàn thua rồi bỏ bè xa mà xàm bút bảo mình bốm sắc xa thua sắc đắp thua ở dô lê bà hai lần xóa bà hai lần tùm rây nâng thà bằng nâng chó rồi gọi ông chương tùm rây nâng có một đăng vì bước thua ở riêng ọt sắc đạp đợi tụ bây chỉ nấu chết bỏ ông hay chứ mô thái ạ cả nạ xa máy mình miên phó mình miên xâm náng cứ không miên xâm náng không cài dô thua rồi bỏ bỏ ông đôi tầm rây hay xòa nâng chẳng ớt dô lê bỏ ông xâm đáy nó bị khổ tư pram rôi ông xâm rách ơ hà linh tầm rây nó mê phân nịch mọ nâng nâng dạp ớt dô mâng bỏ ông thái ấy ban trâm thì chỉ đẹp là ban trâm tới bất kên supply chờ anh cho chân tư nè bây giờ tư vật á dô bay tầm xa tư thua ớt xa đạp á rồi bỏ ăn chiên xoa rồi tiết cơm đăng đại tế vì pruco đang đi cà tra đăng rồi bỏ bia sama sam put cứ nắm chấm nét đăng một bài học dưỡng chấm nét chỉ việc nằng làm mồm chụp bàn sơn hỏi bộ put ro cà bịch cứ cam phở hết phở nằng à ngui tiệt bia sama sam put bỏ ăn trung tra đăng nằng một chấm bịch tế bỏ cả sầm đại thua sát lộ nâng cao khăn bạch chân đập bạch chân ngay bê đạch dì à màn bàn đầm đăng bà rì bì bà ọng khám yên sắp bỏ rõ khám yên nẹ chè xâm đánh thua nâng ngay chú mô thái ạ khăn ạ xa mây đài mùi tiết ca tôn bà xa mà xa mút rứ gò bà bút thật xa xa nà tù lập hiê khăn ạ xa mà tệ ná cứ thái khăn ạ bàn tôn khăn ạ cứ ca tôn bà bút rứ bà bút xa xa nà cứ bà thua nè ấy sắp tất cả mọi cô thlong vì con trẻ đất sắp mình dồn anh đang ánh mua thái ạ khả nạ ạ xa mày đại mình miên khả nạ mình miên xa mày mình đây thầm mình miên xa nàng ọt miên xa nàng ý tế mùi tiết ọt cuốt ọt côm ọt thlong ý tế cát chuốc bỏ ông đáy tái khóa sát thịa cát nông trọc côl mê chà tự thể nhiên nhóm bột thập bò đi xa đại bởi những dây bị áp hộp chiên kế áp hộp bị mẩn nước để ai từ tôi vô thô bán bài chiên mẩn bán á cứ về áp hộp chiên prai từ tiên áp hộp chiên cô từ tiên cô chắc nia về mẩn ai sẽ đạp bán đời xa về cô ta ha ai à mẩn nâng mấy cô sẽ đạp bán đấy sau một tối như vậy à mẩn nâng về mẩn áp sờ bịa sông cài tịnh cho mẩn nâng giang mạch đại về mẩn chiên cô đó thật cố không đi về cô rồi thôi tôi thà chẳng mấy chút mà nuôi nó đây là đại bộ phút nó vô phía xa mà nuôi vô một bạp để ta mình vô phía xa cô vô mình dây ná mình vô phía xa bạch vô mình dây ná cứ vô phía xa mà nuôi vấn đề ở tôi là bần là dây bị áp hộp chân cái cứ nét đại cua tôi tôi bán hơi bài chìa mình ách tôi tôi bán anh nâng vì áp hộp chân nét đại mình miễn sức không cả tôi tôi ủa thì hỏi ở tiệm hoa chứ ở tiệm hoa thì à lâu nữa cái thứ chấm chanot mà nu từ vô rồng quan nè khá khi ở từ ban chanot từ vô rồng quan nâng tê vì ở ban sạ nâng vô tử thì nhé chẳng khi ở ban tử mà nè tiết ban sạ từ từ vô rồng quan con tai từ nâng ở lại từ rê rò ở về về lấy cái chụp chạy ấy còn mau vĩnh đời ở sừng khâm su than là na về áp hộp chiến ta nè mình bàn tư hay nè tư nâng là na áp hộp chiến nè tam phật nó mình nuôi đời tư hay ọt bàn nâng về áp hộp chiến là nè về một bài tư nè ọt bàn tư nâng mình ở cầm lang nâng đời tư phò giang na mình bên này dễ bị áp hộp bọc quần tiền lại đài triệt thiệp bằng bánh mình đôi chỉ bộ prom nâng thay chỉ áp hộp đấy pro ọt bàn sắp thà bình chân cho phù quạt về màu về mực cả, bảy nửa thà bình chân cho phù màu về mực cả, chưa nẹn nửa nửa,
áp hợp chiếng mình nuốt cô từ tiết thà cô từ trước việc ọt lư chứ nẹt để cô lư mới có một phồm lư thế nẹt để ai cô lư bàn hơi mình phồm lư nâng việc on chiếng nẹt cô từ tiết nâng để dây còn để ao kết bị chà nà thì chẳng nhược nhôm nẹt xu nâng vô lại mình xâm nhập thì nhược nhôm để tham ăn để dây xâm nhập từng ọt nia sang ọt nia cô ấy sẽ đài dừng cần tệ bài mà bị sao mày bột bột cho nhiệt nhôm phê chén sẽ thua vậy à thà có cả tần sao mày đang cần là thà viêm tần đang cái đây vẫn là tam là dễ nhôm dễ bạc màu nâng cổ về lấm bạc lấm bần cho mùi tóc cọt chẳng đại mà buộc bong của bần nan này bị khăm mình đầu pe là cái từ bằng ọt bài pro vẫn mới có phớt chiêng cô chiêng cả bay tiết nhôm pro tham ăn thì dây ta ao tụ đắc ẩm bắn ao ao tôm cô ao tụ ô đây rập rồi cả lỗ tụ ô gương ấy mình khác cái bên chi ao tụ ô tè muối của muối nẹt chân tử cái này được dẫn mấy cái cam pi về thì về ao dẫn mấy cô miết mà nói tụm ao mà nước tụ ô tư nước ta tư nha bơm tới cái quay ngọt khi sầm lạp chảo bay mình chát cả tư đây nè mà nuôi dưỡng á, bố mà nuôi ắt chặt na nhận nhom Phật họ bỏ đi sạt tiếng lai, sập thằng ấy đi, còn tập lâu đau luôn ai, còn tại, riêng khla, sầm mô hợp hiệp, sầm rập ruột luôn ai, vật ở ram rồi bỏ luôn ai, còn tại thay ra xa chú ý thưa, lâu cả đời ấy cả đời nó cứ thả, mình vô chặt tục tạ, mong pi mà nuôi tiếng lai nâng miên đi sai cô chờn pe, sai cô giang mách. Sai cô nâng về tôi thì kỳ vay về tôi thì kỳ chạy chỉ luôn mình đừng tự vẫn là cả nó ở than chẳng ấy nè thôi ở tập ban si cho ai đó nghe ở tập ban si cho ai thôi ai cả thôi đấy thay cho là si mình cho ai cả hay cho còn ở tập sầm lạp thôi ai cả thôi đấy ai lâu không bên Việt Nam một bên chia thì vẫn xua tha ai na tới chặt xăm vào ai na tới chặt bị phe cái tiền ai na tới chặt chui sừng cua khnì rứa cọp ra vô vô để rồi luôn thằng ở khnì dương sáng kết khơi thả, mà nốt ba chiều bọn này miên phiếp ạc thamà này dùng căn tỷ trả ơn chất ảnh đất ở sâu khi mình sơ miên bồng riêng, đó là ốp bạc này xây ạc rõ đó là chuôn châm nón cổ trả ơn ưu tiêu hò đôi chỉ chất ao tiên châm phụ nẹ cây cổ nẹ cầm sọt tu rộ quật ớt đấy, ớt miên nẹ khá nâng ông quay hộp cùi tiêu nơi khăn ông hàng cùi tiêu nung cầm món sơ tạc cùi tiêu đục cái này à lúc dùng viên nứt mỡ su thật tớ thua miến thế nơi khăn ông chặt nhẹ tầng ọt liền nằng vì xa sơ tạc cùi tiêu đục hết đã cà phê tiệt thứ mấy ở từ chăng ảnh thèm sạch tiệt thứ mấy ở từ chăng ảnh ôi ta ăn chăng ảnh cái này ôi ta ăn chăng ảnh nhẹ xong tiền đặt chương đặt đầy một số tiền hàng vó nấu lép cựa cứ đôi lệ phái sinh tu chẳng mà rối bì rối riêng lưng rầm lệ cho ai khả nị ọt bàn này sẽ đây tha ai múc cả mơ đạ cái nhé khi mà nụ khoa mê ta thế nhận nhôm bột bò đi sát tiền lại chuyện cá này nâng chết phơ bọn cả thân đấy nè chuyện cá chết phơ bà chai buôn đấy nè tế hai đã vấy bàn thì thua ai mà nụ tương nụ tâu chiền chẳng tớ mưa từ mình nuông nâng phục khóc khnề như vậy khnề sẽ đạp bàn chân tới máu pi thua sang cả hạ thua mình trôi từ khnồng nồng cái này chúng ta ạ khnạ ạ sao mày hời thua ở bàn chìa thì cho đôi mặt đây tới nẹt đây miên sơn đan là ó nó miên sơn đan là ó đó lục thay nhé lục trong ơi miên từ nẹt sông ơi từ miên nẹt sông miên thay ơi từ sông chưa từ ơi từ ó thế quân ta ca chay đồng lệ tam ca để ai với từ bạn ở bụng mà đai khá là đoàn tên ở đây là khá là tốt côn khơi nè, cầm xót tu rồi cốt ấy chân tư mình ơi tôi chết anh cầm tư chết bia mình nâng miên đây miên chương mình chết hero gì xua thà, nẹ nà chia sật trâu rồi bỏ côn mai âu nông ai chưa cầm bút ba bầm mất rồi bỏ côn bao nhiêu dây xâm đầy nè nâng thua ơi côn tư chi mà nụ tu rồi dùa nè bê là nà quật ưu tiên họ thật ngay cơ hội cô nâng khai chỉ nhẹ thùm đặc nông bật tế cô nâng khám yên chàng đặc nhẹ cơ hội vì bố mẹ quạt nâng đoàn tên ở đây ạ cơ hội quạt
tăng bình nấu tốt mà lẽ tam bịch ca để dân ao tiền bình tích bình tu đòn nẹt cây cỏ chỉ đám mình men chỉ ca soi soi mà nu tu tiền được cô có bệnh men có vấn đề chỉ ca bằng ca nữ mê ta cả rồi nà thua nơi khôn ông chết sinh đàn dân công khai tham mà nu chết là o nâng việc lệ luôn mà nu chết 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 là o tới việc về mình la ở thế na mà nu để ai tư chi mà nu cùng pool mùi bàn tư chi mà nu để cái cha tục không pro vật sản bán cứ mà nu để che sừng kêu nè đất tệ khoa ấy nè miền trọp sầm bát lơ mùi liên đồ lan được sọc mai dương suy thả ta miền phần màn nè cõi pe đại ngọc từ hỏi cái cha nơi khnông pro vật sản cua chỉ tiền lực mọi chi cầm rú đôi chi mình miền tràn tệ rú hả vậy vì bố phía trả ơn bà bà trọp sẵn bạch đầm bây tiếp cọp quân toàn là hạ khuôn ái khăn nông niêm ạ thamà này dùng. Cho mà nụ bạp ná, đại ai kì có trả khăn nông bẻ đô ngờ bọc kế, đại chi mà nụ xót kì thuộc bồn ao chiên thầy và đà tự tiết nụ. Vì tuôn tay mà nụ, đại lẹ bọn nơi xích đầy sọc khuôn ái đầm bây nẹ đợt tây. Chia thơ mà đà, nẹ miên bà nhá, bà sà ma sàm bút rõng xâm đánh thà sục hát sư tiê ta mê thiê vi sục hàng thao sao ạ thị kê chê tệ. Nẹ miên bà nhá nâng cứ thà oi xịt đầy sọc từ nẹ đợt tây hết luôn ánh cơ chô đó xịt đầy sọc rứ thà ban xịt đầy sọc nó mọc luôn mấy mấy cơ ban chắc chị thò mà đá kà ná dân sà prô ui tức nông sài ná sài nô nâng phát đoàn phát lợi dưỡng bình. Tạm bất bộ côn đã thua sự đầy lọ đoàn nẹ đợt tầy. Mình mên ốc ấy bị khuôn thế. Đôi khả nên nâng bàn phát nhau bụi sự đầy lọ đoàn nẹ đợt tầy chẳng. Đôi bà xa mà xa mụt sẵn tích nà. Bà giao đầm bấy sản lộ. Xua thạc ta kê chung một rõng giang nà. Vì bọn pram rôi bộ hà sơ bộ mùi cho nàm hỏi. Ta bộ côn khả nông lộ mà nô khả nông lộ. Nẹ nà thua bàn đôi rõng. Nì màu bì rõng lẹ sự đầy sọc luôn ấy đầm bấy nẹ đợt tầy. Nhiệt nhôm bột thở bò đi xa tiếng lại, miền cháu miền côn cú bằng đó sẽ đầy lõ. Nước khăn ông chất bỏ cháu, khơi nhạc cầm xót tu rổ cột chăng nó bạch cháu nè. Mà rồi, bì rồi, côn chê hẳn nật nè. Giang ná có chỉ khám ai khá ni ai, gì mà nụ đôi khá ni, côn trâu chê hẳn nật chê hạ sô. Bằng đó hẳn tịnh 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 chăng. Khơi bà xong đã bạt ấy, muốn truông bạt ấy chăng nè, ở chê thua tiên. Đôi dương mình mến, con thì chong bàn bôn mạnh tích bằng năng thế. Dân miên cùng nít bên ngay ta ngay cao cháu ảnh khai tư chỉ nhận đặc nòm khai tư chỉ mình đốt cuốn cuốn chê sợi sợn mình đốt cây cỏ chê cột rụp chụp ra sòng ấy chị đam thưa ấy ta sầm lần mưa anh cột hòn cùng thưa vô số bên đã khai thưa bón cọt mà để dùng mà thưa mới trong ấy tập ban bón chở đã lâu nâng anh nâng ớt ở dụ về nhỉ số bên thưa bón cọt toạc nè đây anh đặt mục anh đặt cày anh bật kênh môn anh bật kênh cày cất sân đất nông nông anh đừng ở mình đã ban cất anh à cuột đôi chỉ ca co sang vợ chẳng xem canh ma phiền để giấy trong cày bài thì chơi sầm đôn tách vấn đề trừ tiền để giấy vì pru chỉ cất tha chỉ bật bị cha nào lo sầm rạp tầng ở kia hay nhẹ khla tiệt miên mà nhẹ nô nữ bò được tệ bằng riêng côn thanh này côn anh thử chát nè bờ rob an mất phe có mỏi chanh bao kia sọ tôi xin bay cho mỗi khi còn ai cầm chân lôi ở về so thấu kinh mất ở trên này thôi mất ở cơ này chả là thế nhé chưa lát tập hoa lạc cọ đại dương phật hoa lời cầu su tha tá bờ sân bờ sân áp bờ cầu nó khai tới chỉ nè đặc nòm này ở vậy mũi nó su tha ta ai chạy sự đại sọc đào bị chi chuẩn ban thế ở ban này mà nô đại chất chẳng yên chẳng ở mình copy ca lốt chặt hơi mình cho cần lư oi liền chẳng lẽ mà đào đấy bật chưa có bật ngọt mà nốt đấy cháy gì đây sọc đào kế đôi chỉ lột hay lia chặt lẽ nghề đào này đào có sao đây nâng chừng ấy nẹt la tiếc cái thằng bật chết là ôi cô nó chết là o chui kê chui ai anh chẳng cô nó ngồi xì mình miền mình bán khó khó sờ la đúng không mà nốt đấy cháy cháy đầm lấy mình tích mình tích mình tích mình tích mình tích tích chẳng ạ đó bê riêng chế đăng mà đoàn hạ một tích, mà đoàn một tích, mà đoàn một tích thông đăng cái đầy miền càng nghiệt vỡ. Khơi nha, khơi như thế thế. Trong chui sừng cung muối, mình á chui sừng cung nâng đời con tệ ai tiền tịnh tịnh chẳng bán này. Vì tôi thì thua ở quay mùi, tư chỉ bố lý thị ấy mùi, tư chỉ ăn ca ấy mùi,
tư chia sẻ hạ cung ấy mùi chui tầng ọc này à năng tự bài tự bàn đấy cùng nít vấn đề cùng nít chui chẳng về cao mà bị ấy cao mà bị ảnh tinh tinh không vấn đề chương cương ca dương mình trong bằng cao ảnh tinh nhé trong vô tụ đạ cả lãnh khanh và đòi riêng ở côn trên đang ấy tụt phơ cối ấy tụt phơ này bàn lôi cái này nằm khnề tụt phơ mình thấy chương ca ọt nằm khnề tụt chui chết nằm khnề tụt hồ lôi sầm lắng cứ mai đẹp đẹp chẳng tầm mỏng mình copy côn copy mai năng tầm mỏng cứ đòi ẩm nai toàn hà tí bồng phớt bà mình nè tự bớt group để khnề lát tập phật là sao chiết dương cái chi bồ tát dương put body sát dương tự ôn là hư group khnề năng su tha đòi ẩm nai cho vấy cứ đòi ẩm nai kệ lẻ chia ẩm nai cho bỏ kỳ lẻ cho bỏ mình đốt tập phần đó phim cái này tham phiệt xong cua đào nó bê về liền này lơ luốc quạt hạt bịa sầm đầy anh nói muối xong khăn tay ập hay to vì nhận nhom put the body sát mình trai đi chia cả group chân nhẹ tầng ó bắt miên chia tận à biệt biên ở vây tầng ó còn tay chân bẩn yul nơi ở vây đây chỉ cả yul khơi như là bọc luôn phong sờp từ nương thô là bọc để xả mát xả put phong xong kịch thà cắt trâu nơi ở vây đây mình lõ hơi bờ kịch thà miên bảy giáo yom apichana đam bay sĩ đây chăm long chân tầng ó kia សូមអនុមោទនានិងសូមគោរពថ្វាយបង្គំលាចម្រើនពរលា